wadjitsisao, na Wakomori wandzani haswa, yahe mabadilishiho yafanyishiha, nazo ilazimu nizidje umbele hoho, harumwa yini, baadhwi za wandzani kamba wanu wasi kamba wani leo, ilazimu wani mwaha 2021, yezi ilawe harumwa shisiwa sha Ngazidja, idje harumwa shisiwa la Ndzuwani. Mva wadjeledza, ayenyesa, izo kamba nde zafanyishiha, ne kamba nzo nde rizenshi kweli, Wakomori wazenshi, nyangu wakati wantru wandise ze assises, hata wadje harumwa révision constitutionnelle, hata wadje harumwa élection, ndrongoo zo pia zenyeseha, namna hukamba wani, ashindi atsashia atulize Wakomori. Awatulize ha namna ntrini. Kamba ntsi kaidjuka neka kaisina sharia mshindzi. Sharia mshindzi shini shihentsiwa. Baada ralawa harumwa, neka risirega mpe harumwa itarehi, rilawa hamwezi mwa 2001, harumwa mwishiliano wa Komori ndrongoo accord de Fomboni. Ikamba yo tafauti ne sharia mshindzi, ikamba nde shadja votewa mwa 2001 yo, i constitution ya 2001. Yadja yabadiliwa, rebadili mwaha 2009, yadja yabadiliwa mwaha 2018. Zizo ndzia za halali kamba zofanyishiha, na umuhu we daula, na zindzia kamba ndapvolwazo, fursa wapvolwa kamba zo zifanye, zifanyishiha. Wantru wende harumwa élection, wantru wadjiprésenter, makandida wadjiprésenter wontsi pia, neka ndo we opposition, neka ndo we sirikali, Mwezi Mungu amdjaanlie kamba waye leo nde atsungulwa, aliyo, vavo isimrege hahe dju kamba wani astehi sharia nshini, na zilo harumwa sharia azeledza, wala kazi ya vavo be ayenyesa na tsena. Na ini halo hashizungu ndrongoo bonne foi yahe, ya hukamba, waye leo kaba ya mlongo wa mahadisi. Kaba ya mlongo wa mahadisi, ha sharti muhimu iliyo, ne sharti ndo kamba leo, watso kubaliwo, ne lazima nikubalishihe, amba ndo umuhu we daula, haivo kamba votewa, atayari, wantru wo hadisi, haili sharti ilo amba waelewe, wakubali, amba we ndo rais we daula ya Komori. Na haizi ndzia zo, mahadisi yatsofanyishiha, hubakisha toujours harumwa ustehi sharia, nazo kamba nde zafanyishiha, zasababisha leo rilo ne sharia mshindzi shini, mahadisi yatsodjo fanyishihe, ha masharti yayo, waye ndo umuhu we daula, waye ndo rais we daula, pvwa sharia kamba wanu Wakomori washikubali, washihentsi, harumwa zo vavo neka masharti yayo, wantru watsaha hadisi, wakubali wantru wa hadisi, mahadisi yatsodjo fanyishihe. Itafsiri ya vavo ntrini. Tafsiri ya vavo ndo kamba leo, hayi hamwe sharia shini. Ne namna shakentsi. Nazo zarongoleshedze harumwa sharia, na Wakomori washikubali hayi sura yini, ukamba leo, wantru wapoze suala ordre lini. Uparwa ni wananya wapoze suala lini. Yini, waswasalia, si on considère. Amba kavudjuka udjama. Vusike fikira kamba nza tafauti. Wekamba wana ifikira ordre iyo, nisifikira ambani, leo, wadjambia ambani vale 2021, ilazima nidje Ndzuwani, 2021 iyo ya Wandzuwani, nisifikira amba, wawo wa harumwa i position iyo, na wapvahanu idjao ndewo kambani, leo kawatsungilia peut-être sharia, namna sha lazima nishitsungiliwe, waelewa zo kamba nde zafanyisha harumwa i processus yini, vufanyisha mabadilio ya sharia, mabadilio ya sharia yayo, tsi haramu, zo ndrongoo zifanyishihao, rizienshi vani. Nyangu wakati constitution ya 2001 yahentsiwa. Hata riwaswili 2009, ridje ribadili, wasiraka wakati uwo. Ribadili, rengedze mwaha, harumwa wakati uwo. Hukamba fanyishi mabadilio mwaha 2018, iyo wajau tsi haramu, ifanyishiha, Wakomori wazienshi. Nevo wazienshi, washikubali sharia shini, ridja ndele na irongoa vani ha hutali ya hukamba nidjirépéter. Wantru waende, harumwa voti. Voti zo kazabakisha amba nde sirikali au ndo wabadili sharia weke. Voti zo zifanyishiha, nevo zafanyishiha. Idjanibu moja ya siasa ikamba kinyume na yezi. Wadjitamuka wapveleha makandida, wantru waende harumwa zitrongo zo, itafsiri ya vavo ndo kamba isharia sho hata wao walo kinyume na yezi, ne washikubali, ne washikubali. Wadjiprésenter harumwa zi élection, Mwezi Mungu adjaanlia. Mwentsi nde unu rais Azali Assoumani, vavo ilazima nde lwambe isharia, ilazima nishirumishihe hayi sura iyo. Zizo nde zinukta muhimu kambani zakambaga, tsisijua neka mwananya waziri Msaidie ana za hwengedza, ne ridjo bweli tengwe, rangalie ne namna itsoka wambani, au madamu wajo onekana za hwengedza vani, engedze, okambani, ridja vani hayi sura iyo, hudjo talazuzi, zo kambani nde muhu we daula azenyesa mifumo ya pvira, rimbulieni nafasi ya hudzisa masuala yanyu, yadzisiha ha adabu na mastaha, ridjibu ha adabu na mastaha, ne raherenga mfano masuala matsanu matsanu, rahijibu, nera hangalia, ridjo amba ani bon, wakati namna rilo nao, na za lazima zifanye pvanu waziri, lazima nadja pashie. Pvapvo, nsilisha nendishe wananya mawaziri, neka wana zo nkamilisha, wankamilishe, ile ridjuwe ribwe litengwe na masuala ya tujao. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na bwana waziri, suala la handa langu, kana l'enjeu thamalali. Natsonga katsi mtisaji waziri weza basi matangazo. Rangu wasi ma journaliste wengine ati zora tsovenza tse suala lilo rangu paresi i code de l'information. Hali ya baoni harumwa i session ya madéputé yo pvatsi katsola. Au pvale ile ilatsiwa iviri kamwe kali. Kwa utsaha langi ya torobe lola énergie, wa zira. Endelea na swala. Ewa, swala la pvili ni mkabala wa énergie solaire. Djoro pvapvo zuzi uka wendo itaula wa Mpomoni, wendo visite zi microcentrale hydraulique. Bo pvandru énergie solaire iyo, tsaupara pvasa ndra karishina rajua. Yaani, mnofu wa i habari ni, est-ce que i centrale ya Mpomoni, ile ya sirikali, au ile ya Vigori, wantru mbogo, EPS, ininga labda mara za para nne, rangu i date ya uyo ungia ndziani itsengeleo. Na kakula yo mtsengele haisiku haizi nguvu, mana rilawa harumwa 22 méga, harumwa masiwa yo mayili Mwali na Ndzuwani. Apvasa ni centrale ya Mpomoni ya kulazimu 8 méga. Zi informations za mwiso rio nazo zitangaziwa wisi lazimu 4 méga au 5 méga namna ihalo. Pvanu date ya mwiso de ivi. Yaani tushinda bwana waziri, msaidie. Uve nufu wa ihadisi. Assalamu alaikum. Nabi Djafar, La Gazette des Comores, ORTC, bonjour. Suala la La Gazette de l'Île, Monsieur le Ministre, bwana mtukufu Houmed Msaidié. Suala lili, ngasopvendza ridjuwe tafauti ya mandat ya Bashar Kavolwa yo harumwa Espace Sport na Lika, Lika shinshi ndo ntrini. Haku maliza li suala, Lika ashindi, kisajede za shina zangi harumwa intsi zirumilwa harumwa mvantsi. Monsieur le ministre wa transport kwezi, li suala langu, tari rongowa radio bo djana, au ripara habari yamba utowa amri, kare ona harumwa papier, bi habari razipara amba utowa amri, ufutulu wantru 150 harumwa i AVC ya Mtsamdu, harumwa 300, wapvo rilo amba yo de moitié. Wapvo ye ntrongo yini na ika i habari nilana, awe ratsonza mdjeledze shi sharia, au zintrongo zifanyilwa utru wantru wasigada tu wahenda, au yini siasa. Wa masuala ya lori la ORTC, la La Gazette, la Halal. Shukran. Naam, madame. Assalamu alaikum, Hani Ahmadi, ORTC. Waziri, harumwa ziara ya hunu Ndzuwani, uvirilia harumwa zi centrale hydraulique za ya ntsi ya Marahare na Lingoni, ratsopvendza ridjuwe amba est-ce que hulana na zihazi halwanda zona, usiri pvatwa mentshini, yahusu no mwenge wa madji. Suala la pvili, waziri Houmed Msaidié, baanda ya Conseil des ministres yakafanyishidziha, mori kauremesha kotoleyasha watrangazadji habari uka, surtout eyi radio ne télévision ya twaifa ORTC, mori kasifanya hazi namna ya lazimani. Ratsopvendza uraledza amba, est-ce que harumwa zimbwana zini zili pvanu pvasa pvanu uwade, ntrongo nyengi zidjiri, est-ce que ORTC kayitsangia fuvu harumwa hutsengeledza intsi yende mbele? Yahusu i code de l'information, mwana ya Kamali ntsotuliza, nhamba i code iyo, ike ibidi déjà ya adoptewa harumwa i législature yapvira, harumwa litengwe la mwiso wa kaltene, be holiho de mihima yaka, nazo wako zidiscuter, relewa na ambani, yakolishwa te législature mpya yini, yaani assemblée mpya yini, idje ingiye harumwa i session ya mwando ni kamvani. Hazizo zifanyishiha, relewana no secrétaire général wa assemblée, amba yangiyo harumwa ordre du jour, yaani ke ibidi mfumontsi ya leo, nyangu pvo djana djumwa ta leo, niparisihe na wao wakantsaha mawakala, rahadisi. Harumwa point nyengi rakulazimu ndazi hadisi, rizitwaliye, miongoni mwazo de code de l'information, na husouligner ambe code de l'information yini, msida yike, yo haki mana inde ya lazima ni hentsi. Mfanyo hazi wa nyonyi watrangazadji, ne sharia sha lazima nshimhentsi, ni nazalu mustehi, ne haki zanyu, ne ziwajibu zanyu. wanyu watrangazadji. Namna hukamba ni ate syndiqué hema journaliste, wawo watsanga fuvu lawo, mana haja wakati yafanyisha yako lazima nije, waka harumwa mitwalaa yaka, ne waja fanya amendement zawo, ikamba ni zizo leo mawakala waka wazirenga en compte, ibakisha ukamba ni tsi hali session handani itsokoma, risitumeni insha Allah mbani mfumo utsojao, rendre ndramalize na wawo, ata ritumeni vire harumwa session insha Allah. Be utulwa baoni, ya vavo, laka alishwa ndziani, mana risele wa muhimu ulo leo, nazo eka mande za mtabikini, za lazima musifanye, na za haki ya lazima musipare, za umoni. Vavo, usike harara, be insha Allah, risitumeni na mefanyishihe. Ya husu suala la mwananya la bilban lo lilo, yani husu rabuzwa muhunu harumwa ena hadisiwa. Mwananya Nabil Djafar hadisa suala lini la husu EPAM. Na ini rongolwa amba ni wandru watolwa hazini. Na kotsaha nisisitize rabuzi amba ini tsi hutolwa hazini. Wala kaya husu EPAM weke, leo ya mashirika ya daula yontsi pia, nyangu AMPC, ini rongolwa ADC ya pvasa pvani, ata Ecomer, ata ANACM, ata uzo société zini zontsi pia, ata Comores Telecom, holiho de wade unu ulio. Ihe ntsi amba wantru wawengi harumwa mabiro, wantru wawengi harumwa zahazi, ilazimu wani vurengwa baadhi velo harumwa chômage technique. Na ujaaliya amba ni watso velo hao be kesi athirisha harumwa zihazi ya lazima nifanyishihe harumwa ya mashirika ayo. Vavo yo ifanyishiha harumwa mashirika mbali na mbali, leo ija, ihusu wala tsi de EPAM tu, na husulinye amba pvali leo, vuke ntsi shirika pia la idaula, likusamanyisao ziporu zontraru za Komori, kavwasi APC wala kavwasi EPAM. Apvasa pvani rina shirika la daula lirongolwa Société Comorienne des Ports, wawo ndo walio na usukani na lijukumu la hwendesa ziporu zatru zontraru harumwa intsi. Vavo leo wawo na wantru walo nawo wangia harumwa indzia ini hokamba vwavelo ho chômage technique, ne vwavelo ho chômage technique, isirikali ikubali hokamba nleo lazima ni wa accompagner, yani wantru ikamba kawasifanya hazi harumwa muda, wabakishe, ne walinde wanya walio hunu wafanye zihazi, haivo kamba wasondro bakisha baka wasifanya hazi, isirikali ikubali amba itsuwaliva harumwa mafuvu 100, watsuwaliva 40 ye mshahara yao. Haivo kamba kawasifanya hazi, na shisho harumwa isharia sha ufanya hazi, iyo ya vavo, yenyese hao, amba mtru avelo harumwa chômage technique, leo ana ihaki. Tadjeli kasifanya hazi, be wamrumao, wamlive harumwa takriban mafuvu 40 harumwa 100 avolwayo. Ihedzi wa hunu amba ani vwanoti yala, kawasi noti yala wayo kamba ito wantru hazini. Wala kawasi noti kamba ani ila wane wizara msijua amba mashirika ani yakentsi, amba yana zi statut zayo, yana namna afanyo hazi, vavo leo, hukamba ani, vula ono note wizara, ya hujorongoa amba vale, na mte wantru hazini, zo ntrambo, zo de zintrambo za wantru kamba ani leo watsati taradudi harumwa maume wa makomorien, waambie ntrambo, wala katsa assumer responsabilité zao. Zini azma ikamba zanenge shihana ma directeur, wari associé wasizi wizara mbali na mbali, mana yo haki katsojua fanya ntrongo neke daula kaisi kaedunga, vozifanyishe he sura yo, be kawasi mtru atolwa hazini. Leo ini chômage technique, na utumaini inshallah amba wadonu wakati kamba usendo hilawa, watsoregezwa harumwa zahazi zao, urde namna mjua amba leo wakomori wontsi pia, ola liadi harumwa mashirika ani mbali na mbali, malgré stabu zilo harumwa mashirika ani, bodo vano wavoniao, katsojua kira mbari daula ihime siku ya vilo ngamba ani, narute wantru 150, narute wantru 100 tena 400, zo ntrambo, kavala wano turde iyo, zini azma ikamba ode so stadi ya uwade unu, na utsongesa Komori leo wahifadhihe, yo de yasababisha intsi nifanyishihe ya chômage technique, be kawasi licenciement kama ndi yafanyishiha. Nisifikira amba ani masuala mali na kansi shindi, feti yajibu neka ya satisfait wenyewe, nene mlishe waziri Msaidie aeleze zo kada tso masuala tso ya washo. Marahaba, salamu alaikum. Suala la handani, na uzisiwa na La Gazette hau? Ok, shangaza. Manda ya Bashar na Lika. Pvanu ngamfikiri kaya ye mashtaka yaliyo mahakama Moroni yahusu détournement, corruption, faux et usage de faux. Sha kayidja husu manda ya Bashari, hau tsi Bashari. Sha iyo nde efasiri yapvo ndo ukaya pvo, ngapvo mapesa. Labda lazimu yandjiye harumwa e sirikali, yarumilwa, yatsohoneha. Ngapvo wandru watuhumulwao ukaya, E mapesa yayo, wo ndo wayarenga. Apvo nge lazimu wadje wadjeleze. Donc, le suala la lika, mfano wa ndrongo, ikao ezo 44 passeport ba. 44 passeport nde zatolwa ba. Wandru waziya ye contrat, izilwa. Katu. Ngono. Ndo wandru wende watunde waone, eka ye mapesa yandjia, hamwe sirikali, au kayadjandjia. Ndele suala lilo yapvo, sha kapvatsi mandat. Na mandat, bien sûr, sirikali yodjo nika mndru mandat. La preuve, ndo ukaya inu e mandat handani inu yanikwa Bashar, ya ufanye citoyenneté, idja ndrongo za sharia. Besho eka wendji wahatru wareme sharia isho, e sharia isho shirumishiha, e mapesa yandjia, ngapvo riyadjuwao, o mahala e mapesa yarumishiha, rambiwa, ay, d'ailleurs, ngapvo ministre des transports pvanu ngudjo hakikisha, ngazambishihao uka baadhwi yahe mapesa yarumishiha ho hula avion, ya hula meli, ngapvo na pare zafanyiwa, sha ngapvo période mapesa yayo, wandru kwadjadjuwa e namna yarumishiha, mana kayadjaka uvira hata harumwa e Banque Centrale ya Comores. Donc, iyo ndele suala lilio, détournement, corruption, faux et usage de faux, sha tsi suala la mandat. Tsudjuwa kati shili tsi udjibu. Eza pvili, zahusu, pvala tsilawa ni usaidiye mbapvi. Pvale code de l'information ngiyo. Zinu amendement ba. Ngono, mais le code existe. Sha wanu wandzo amende par rapport à la situation nouvelle, iliyo contexte nouvelle, she code ngiyo. Upande wahe ma, wahe, wo mwenje. Pvala, e centrale ya Pomoni, ila privé. E hazi ya Sonelec ndo uka wa produise, wazaye o mwenje. Wanike e maraiya wawahuze, wawahulize. Sha wadjau, wo udjuwa, unika mndru nafasi, ye sirikali udjo unika mndru nafasi, ya produise o mwenje, yanike e Sonelec, puisque wo nde ulo propriétaire, au nom de l'État jusqu'à preuve du contraire, ya hulize e maraiya. Donc, inu privé. Ye capacité ya production, c'est 3,5 mégawatts. Yo nde capacité yahao. Eka wandru wabuliya e transport international, ntsudjuwa ngamdjo ka buwadi. Début juillet, oui. Ewa, bon, hari début juillet ngwabuwao, e ma ingénieur italien. Ewa. Ma ingénieur italien ngwadjo dja pvanu, bese ngwadjo fanyisha hazi maximum ya 2 mois, après iyo ngedjo patsa. Ngedjo patsa upande wahe énergie solaire, mana ngwadjo tia harumwa e circuit ya Sonelec. Wado hususwan, ido rumishiha dans la journée, sha wo masihu, edjo do rumishiha na inu, diesel. Upande wahe ze centrale, ze mini centrale hydraulique, ze micro centrale hydraulique, ikao kasuwaswili 1 méga sha 800 kilos, zo mbili, izo ngarombao Mungu, en tout cas, c'est au plus tard, au mwezi wa décembre, ngazidjo balancewa harumwa e réseau wadjau. Na pvanu rizamba pvanu tsena. Ili rike ritimizi. Ndo ukaya ngapvo groupe iliyo ho poro, bon, pour des raisons administratives, ngamdjo ka poro ula, toujours la douane wana ndrongo zindji. Donc, ngapvo groupe ilo yapvo, ikao eka idja i allumewa, ze délestage, ngadjo ziya, hunu Ndzuwani, na uomba Mungu izo zidje zifanye appoint, ili stabiliser complètement ye électricité harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Apvo baada Mwali ilo stable, she isiwa sha pvili shidjo ka stable, nda hunu Ndzuwani, ha, ngesa iyo djedje ndo angalia eza Ngazidja besho kaka tsi ndziro, haku djeheli wandru wambao. Sha pvala, Monsieur le ministre, ngodjo ruhusu, Madame la ministre, Monsieur le ministre le nouveau, qui vient d'arriver en retard. Tsikandza ndedje mbapvi harumwa ze ndrongo za handani mana, hususwan le suala linu la 2021, uzamba nono ndo yapvo kao raisi hazamba, ngilo harumwa débat. Sha ye débat inu, hama ndeheli wazonesa nono ndo, Monsieur le ministre, ndo ka pvanu inu débat ya constitution. Ngandzo ridjiuzise. E pvanu, wanu ambao 2021, wakubali démocratie au kwadja ikubali? Iyo nde question fondamentale ya lazimu apvaha ridjiuzise. Hauka pvanu Azali hafanya coup d'État, président Azali hafanya coup d'État en 1999. Objectif yahe ndzima ndo uka atsanganye masiwa, parce que kapvatsi mndru utsudjua uka wakati uwo kadjaka atsanganye. Hena wandru wende iho wakahandza hususwani hunu Ndzuwani. Hafanya e coup d'État iyo. Hadja, habuwa mahadisi, ikao yeye nde harenge initiative ya buwa mahadisi. Président harenge initiative ya buwa mahadisi. Mahadisi yayo hafanya, ndaye na Abeid Rangu, et puis ndaye na Mhad Bakar ne communauté internationale. Yidje conclusion ndo ka nge lazimu pvwake constitution. Ye constitution iyo wakati uwo, Président Azali hambiwa uka, eka isa ivotiwa, ye constitution en 2021, en 2001, en décembre, le 23. Eka isa ivotiwa, narandise ze voti, umera, na ntsudjuwa hindri na hata wandru wawaswili pvo dju rangu, ngesa wavote ma président. Hamba non. Parce que là, pvo, ngarilatsizao wakati wa Komori, kwatsina mndru wa ukata shawiri na maza tabu zao. Hamba naritie ze voti zaho raisi. Havote wa président. 2006 haroha. Patsina hata mbahi ile tsoka yontsi. Sha entre 2002 yavotewa na 2006, na 2006 ya kaudjadja rohe, pvwaka zila wandru wadjuwao pia, enkodo heze hutwamu. Ukabala kapvatsi mndru endo président, ende yadolipvwa. Kapvatsi mndru yavotewa président harumwa ulimengu unu, ikao mparo mmona ho ndziani ha ngumeyo. Sha wala wandru ikao wakana maesha hawo, sha wa, à un moment donné, wakana rêve, yaani, rêve bala. Nzozi. Ehe, tsikandza Ahmed ndo yambe. Wakana nzozi. Wono, wakana nzozi. Rêve pour leur pays. Iyo nde maana mndru akotsaha président. Wakana. Sha, ye mandature ya président Azali, ikasewa carrément. Ha? Ye handani neze hutwamu. Hafanya ndrongoo zo ntsashi, sha ikasewa. Ntsuamini kaya yeye haka satisfait, horoha en 2006, par rapport ya mandat. Sha izo nde zahundra président Sambi wadjau. Jusqu'en 2008. Président Sambi, kadjaka udjuwa ugérer she isiwa shinu hata, hata. Hein? Iyo nde maana président Sambi kadjafanya ma Azali. Pvanu ministre azamba pvanu, uka ngandzo rielewane ndrondrondro. Yadjamba kana ribadili ye sharia, mana finalement, ye hakana pvahe. Hakana ze rêve zahe zahandza, yaonese izo ye yabadili ya ntsi. Sha amba naribadili ye sharia, richanger ye, ni richanger wo muda wahe mandat. Ngono, ne idjuwe ndo ka renouvelable. Déjà, question ika wakati ula. Be sho kekedja kahambwa clairement et nettement, she karamba kaya ngarandzo reporter mandat à 7 ans. Ha, ya wuyo, quelque part, ngapvo, puisque rikana mandat ya 4 ans. Eka idja pasa 7 ans, ya wu, bien sûr, mndru ngwandzo yadjinike wakati, na iyo c'est tout à fait normal, ngaridjoka dans le monde entier. Kapvatsi président ulo na mandat mtsini mwa mbili. Ehe, nge pvanu en 2018, président Azali hafanya coup d'État. En 2018, président Azali kadjafanya coup d'État. Hafanya référendum, hauziswa Komori. Ye namna ma ministre azamba nono ndo pvanu, hauziswa Komori, mwandzo ribadili ye sharia uka mtsuhandza, na pvo tsi ndaye yeshe. Ndaye ne société civile, ne ze parti politique. Ezishangazao ze parti za opposition wakati uwo, wa boycotté par la force. Wa boycotté par la force e référendum. Mana mdjuwa ze ndrongoo zadjiri pia. Ni wandru wakahandza waziye référendum iyo par la force. Pas par les urnes, kawadja, ani wandru wafanyao politiki, udjo hambia e maraiya, uka ze ndrongoo zinu ngizo ndziro. Mtsizikubali. Sha ze armes wakati ula waziutiliseo, nde ze armes za nkodo. Wandzo warehitswa, wapvuwa wandru mihono. Ha, ma gendarmes ya, ha, et cetera, et cetera. Sha kwadja rumia ye expression citoyenne, ani kwadja tsaha e maraiya, ndo wadji exprimer, wadji opposer na iyo. Yo ngamfikiri uka nge lazima ri noter. Mana yo élément ilo très important. Eka pvanu ngapvo adhésion à la démocratie, hau pvanu, e classe politique idji opposé na Azali leo, wasa wafanya option ya putsch. Yo lazima ridjiuzise le suala ilo. Hauka baada ya madeli raona, ze référendum ya hisa. Waka ma candidat. Madeli bi ministre azamba pvanu. Ehe. Apvaha ngwavumbua 2021. Halafu 2021 ze mine zandisa. Mine. Iyo adhésion à la démocratie. Ani yapvo wandru wakubali ukaya wandru ngwao ma démocrates. Mine. Wandza wause avion. Ha, wandza wauwe wandru, et cetera, et cetera. Na djana tsiono kartasi yapvehwa harumwa organisme international iho, Yandzihwa ukaya ngarilindao transition apaisée. E transition apaisée na ngasina constitution ionesao ze mécanismes za changement. E pvanu, ngamwandzo niuzise. E pvanu wanama ikao ngwadjihantso ukao ma opposants, ngwaaminio e démocratie au kwatsu yamini? E mana wakahenda harumwa ze élections, ha? Halafu apvaha, ngwadjo unswamihi ba mdjo kapvo ngwadjo untire, apvaha warantsi ze élections wadja harumwa siasa za mine. Parce que yo nde ifanyishihao leo. Mine. Waka wandru watriyao ze mine zila, wala tsi wandru watso décidao tsi. Sha wala wandru ikao watrilwa fikira ni wandru ikao ngwafanyao siasa, haukaya eza kweli, kwatsudjiamini, wofungwa e maraya. Hauka pvanu sisi ngasi mwezi, ngaridjuwao ukaya, ngapvo izo rifanyao, wandru wazikubali, ngapvo izo rifanyao, wandru watsozikubali. Haridjuwa uka ngapvo wandru wareremao harumwa e maraya. Sha ngariaminio ukaya, e hazi yahatru rifanye, wakubali au waharaye, ridje rende harumwa voti. Azali hafanya coup d'État pour une raison fondamentale de unité yahe ntsi. Iza dunga apvo pia hastehi ze voti. Pvala en 2004, mi tsika tsi votwa député. Ha? 2004, hashindwa. Hashindwa ze voti za madéputé. No kadja fanya hila, kadja hafiliha, hadaza, hastahamili, no haka président. 2006, candidat wahe, hashindwa. Kadja fanya hila, hadaza, hastehi hata ze voti zila zidja, Mnyezi Mungu hadja mbula ze ndzia, harudi harendeha raisi. Haka uchanger constitution, hauzisa e maraya. Nge pvanu pourquoi leo e classe politique iliyo eka ngiyo pvo yidjibamiyao harumwa ze mine? Le suala linu nge lazimu Makomori wadjuwe, waelewe ndrongoo ukaya eba pvanu kweli yo wananyasi rishindanao ndasi nao. Ngarishindanao ha handza ritriye nvuu ye démocratie, eka mfano kayitsina nvuu, au wowo wayisa warabiha ye démocratie, ngwandzao waredjeyi harumwa yezi ha ndzia za uroha hitswa, ha ndzia za uroha hitswa, sha tsi ha ustehi e namna Owakomori ikao ndo wako udjitekelezao ka Owakomori. Wakomori, wokubali ka wandru wamba ngwandzo ne harumwa élection, wokubali wo hima wafanya mabashasha na izo na izo. 2024 yo tsi hule. 2024 yo tsi hule. Ha? Yapvo isa ndjia. Eka kweli pvanu ngapvo adhésion à la démocratie, nge lazima wandru wadjipréparé. Okaya, président Azali hatsufanya ndrongoo ndzima, ba, hadjana, yende hadjana tournante, tsi dua za izo. Kadja itowa. Hamba ukaya raisi na jugewa sur deux mandats. C'est tout. Raisi na hukumulwa sur mandat mbili bahi. Sha après ngedjo hudja. Izo, emana azifikiri ndizo, hadja hunu nkodo ya hutowa. Izo, amisuruka président Sambi azifikiri bahi wakati hadja. Yahundra pendant 2 ans, kadja shinda hata hudja hunu otsodja Ndzuwani. Ehe, ngihapvo mndru ngudjo juger un président pour un seul mandat. Hamadahu. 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 Il faut, emndru ikao, ngarimnikao ze dhwamana zinu, rikena na nafasi ridje rimhukumu. Sha kapvatsi ndrongoo ndziro, yoka rinika mndru dhwamana yahatru sontsi pia, yafanye mandat ndzima, amba yendza heba, zisize yapvo. Eka kapvadjadja pvwa hundriha des affaires, ha, abracadabrantes iho yapvo ba. Esa sauveha. Katsina hata ndrongoo yadjodjuwa yarambia. Iyo, président Azali, puisque justement, hakafanya expérience, haipropose Wakomori, Wakomori wakubali. Yapvo leo, ikapvo lazimu sontsi pia rifanye hazi yahatru ya politiki, ya ushindana harumwa ze programu mbali na mbali. Wandzao yezi 2024, wandise ze kampanyi zahao. Ha? Wandise ze kampanyi zahao, parce que 2024 yo tsi hule. Kinyume na utsodji réfugier harumwa ndrongoo za utriamini. Ukayo apvaha nde hamande rende haye politiki iliyo utriamini, ani, idée ilo no wandru, apvaha wandru rishindano nao, ndo ukaya warohitswa. Izo ndizo watru itswani. Apvo nge ze ndrongoo zinu sisi rikandza rizambe ha upvenufu ya ukaya Azali kweli hafanya coup d'État. Omwandoni ya 1999, ngaridjuwao sontsi pia, ye raison, sha baada haifanya, ha adhérer pleinement et entièrement harumwa e processus démocratique, haistehi jusqu'au bout. Wananya apvaha, ndo wandzo warenge ze nguo za kimilitaire zila wapvaye, na kamgwa pvendze, alhamdulillahi, kwana ushinda, Haukaya hena za ufanya ngazidjo fanyishiha, ili wandru watriye nvuu i système ikao sontsi pia rikubali ndo ukaya, eka ngapvo mabadiliho, yapvire harumwa ze urne. Maraiya wende harumwa ze bureau de vote, wende wambe ngwandzo woyi, sha kwatsuandza woyi. Zise he namna iyo. Sha sisi, izo nde ze jitihadi ikao sirikali ngwadjo fanya, na izo président hazamba juzi ukaya wanu wareveo na 2021. De toute façon, 2021, maudu. Yo maudu. Yo nde mana ikao nge lazimu, e mashababi wahadalwao, ne maraiya wahadalwao, watsikiri ndrabo. Watsikiri pvanu, mdru kadjwambwa ndrabo, e pvanu 2021 ko yo maudu. E makandida ngwao ndahu. Wanu wandru wandzo watriye wandru harumwa hasara, nishelezize ukaya, kweli djana, e raisi wahe daula, na baadhwi ya madhwamana wahahe, wakandza wafanyiwa zitrendwa za kifujari. Zikandza zifanyiwa. Ngapvo wawahi, waka karibu, na hwangariyo wawazaya. Sha, wadja wahukumlwa. Ye raisi haono maslaha handza wandru wakaye pvadzima harumwa ye mashindano yanu, ukaya na wafungula, hani hawa gracier wontsi pia, ngamzidjuwao. Nezo tsi ndrongoo za tsatsa ya hata, ze ndrongoo zakandza zifanyishihe. Ha? Ha? Hawa gracier. Sha yo kena tsokiri hena wakati. Ha? Mndru ado tamino mapvoshoni, na udzi hakala she dje zirenga dja zirumie. Kehena wakati eka wasihwa, wado gracielwa. Yapvo nge mashababi hususwani wahadalwao, walona mbeza hazi zahao. Ha? Walona maesha hao. Ha? Neze dhwamana za malaho. Na wayelewe ndro ukaya 2021, yo kedo préparewa en 2020. Sha yo, yo préparewa rangu 2016, mbesa ya votiwa. Pvanu apvaha ngasi harumwa e cycle iyo ya 2024. Nedjo dunga apvo, e udjo hudja en 2030, en 2029, washindzuwani, il aura deux mandats pleins. E Mwali, il aura deux mandats pleins. Mimi kaulazimu nsikitihe, parce que mimi mfanyo siasa rangu hali. Ezangu pvanu ngazihisao, amkubali. Ha? Amkubali, ntsina hata problème. Ha? Ha? Yapvo mimi ezangu zihisa, ngono tsikubali. Narikubaliane ukaya pvanu, kapvatsi mndru wendo président, ende hundre mapesa. Udjodjuwa yahundre, puisque de toute façon, hein, sha ngondo président ende yafanye ndrongoo. Neka mndru ngwandzo yafanye ndrongoo yahentsi harumwa e tarehi, yo nge lazimu mndru yakena wakati. Yo nde namna zilio harumwa ulimengu kamili, yapvo nge wandru wandzo urais 2024. Compétition isebulwa, hein? Wandzo wadje warenge 2029. Ehe, na iyo mengoni mwa ze ndrongoo rais Azali yafanya, lazima urizelewe rizitiwe itswani. Hayi, ya mtsuku djo djandje ntsatsaye Ndzuwani nambe, ha? Mana pvala kweli, amwesheleo. En 2002, président Azali ahundru presque 40% ya ho Ngazidja. En 2006, amfikiri pvala président Sambi ahundru 23%. Kandja, ndja duwaza. Ngono. Donc, yapvo mndru ngwandzo adjifanye suzerain, yaani adjifanye mfaume, harumwa she isiwa. Na pvo ngwandzo yarume masiwa pia. Apvaha ngwambiwa ukaya, bo Mkomori, puisque we kweli Mkomori. Sha uzalwa harumwa isiwa fulani. Ngwandzo rais, ngedjuha udo zunguha, utsahe wananyu harumwa masiwa pia. Wandru wahudjuwe, wahurambuwe, ha? Wandru waelewe, zo wandzo djo wafanyie. Sha utsende bwandaya, ho mrani hanyu, ha? Halafu ufikiri ukapvo, eka, iyo nde mana ikao pvwakoka erreur zindji, pvwakofanya ndrongoo zindji ikao kazidjaka ndjema. Donc, yinu correction. Ukabisa ngapvo mafundi wendji pvanu. Président Azali hadja corriger izo ikao haina mndru wa siasa hakanazo rohoni. Na ndo ukaya eka mndru ngwandzo afanye ndrongoo, nge lazima hundre wakati. Yapvo, ngamdjo timizo hamba ukaya, emana Orthez Mtsondza mdo critiquer wasi barini. Ngamdjo do mcritiquer. Si ça va, ça va, ça va pas, on le dira. Karadhi, madame. Merci. Jalaluddin Al-Watani. Suala langu la handa natsopvendza tsimdzisa ndo le lili ya waziri wa isiha. Ulawana na i discours ya président akaifanya récemment, akaonesa ukamba atsotoa muhimu ulawana na wantru, infirmier wani kakula mtru kamwonele au wana una wale wa corona. Journal la pvo zuzi, ruone mbane wana ma infirmier wasi réclamer, mbane i iprime ini, wavure wontsi pia. Ratsoni ngaridjo amba le suala lini la wadjidji, uliona ne waziri yesu. Suala langina natsoni ndatsi dzisa bwana waziri na waziri wahe télécommunication na he énergie. Wezuzi directeur de cabinet wa Abaiti Salam wa gouvernement, anyesa harumwa conférence amba ne, atsopvendza isuhe yahe leo husike mnirongolao mouvance présidentielle, wantru pia waparanyihe wake harumwa parti ya CRC. Amu malidza li suala langu, natsopvendza tsidjuwa amba i rentrée scolaire ya baada meso, izi dispositions zarengwa uzo za djindji. Nabil. Naam, salam alaikum. Monsieur le ministre, mtukufu Msaidizi Kwezi. Andani tsisi satisfait na li jawabu, mana tsitisa tafauti, avec une bonne dose du respect, monsieur le ministre. Merci vira harumwa étape ya suala langu. Nyangu wa rais wa daula arenga yezi, zibazi pia risi constater amba zipozewa. Wa harmoniser élection, nyangu ta wasubani. Zilera zini la Amerika si jamba senda li havi. Be suala lo muhimu, de émergence inu wantru ila kuwa. Ramofanya constat, pvanu rilo pvanu ikura irengwa. Des incompétents partout, monsieur le ministre, monsieur Swami. Wala kamsi wabuzidzana nanyu de mlo na zifurswa, wala kamsi buzidzana taratibu nanyu de mlo na zifurswa, be i émergence, sere wa mamkinishiha, nao mengoni mwa wantru watuhumulo, mwa mwana nyinyi mlabeli, harumwa yezi ini, wapvo wantru wastanabahi, amba wantru walo moni mwa ekipu, be ngasi mrande le président service, bo ngasi rande ntsi service. Djabu ngo wa Komori tini harumwa zitambu ndziro zerema harumwa mikabala mengi, wanyu de mhentso mamudiru, wanyu djo urungwa mana rifanye hali, na una ribuzidze hali. That's why de mhentso ma directeurs généraux, Assoumani lao djuru ho mpara consentement ni irelele. Baba la tsono dar pare jawabu harumwa et surtout les incompétences zilio na nyuma ruwa zintsi ikule comme ça. D'accord. Bwenye uno wakatoka. Fatma Daoudou, Radio Ndzuwani. Swala langu ntsisa de waziri wa swiha, au kamba mwenesa wamba sirikali, jitihadi zao, harumwa upande wa usu wali wa corona, msiwana, nani mwelewa amba maraiya wajao waelewa, amba kakila mtu lazima arenge zitahadhari zahe. Be risimezi ukamba suku za mwiso zini, zibeti za majendo kasiho ya kungia Maore na hulaza ija hususwani hunu Ndzuwani. Hakati kaamba isiwa sha Maore, corona ya hawengi. Bo namna djedje de mweledzao maraiya, hagwe komba msuwana na maradhi. Sardu. Au-dessus de Sardu. Ah, mais, putain, tenez. Kwezi, Madame la Ministre, suala langu litsi de harumwa i gestion ya husu ne covid, harumwa i période pvanu wantru wajiungia l'école, mana remu des informations, sipara amba wa pays amba zi l'école zibula, ijo tsengesa tsena amba i propagation i ndedze harumwa ntsi. Wako mtso, ndwani suala la husu na iyo covid ini, isirongo shihamba mkishiha, wantru wa kauma Maore waje hunu Ndzuwani. Isuala lini, neka kweli. Wongo mesures préventives zarengwa harumwa i covid ini, wani au njeje. Suala langina bwana waziri wa matangazo. Mingi masala. Si lazima wakati huu harumwa izi radio, hususwani izi radio za zisiwa, zina tambu za mdji swarifu. Mana sifikiri ya sheshe, hata zimedia zini ziwe zipare zisendele. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu maministri, wananya mwahudhuria pvani, majournaliste, assalamu alaikum. Pvudziswa suala pvani ya i, par rapport ye discours ya président, katako fanya i bilan, harumwa ezi primes za wa personnel de la santé, harumwa coronavirus. Ule tali mdjuwao pvula wa décret. Ne décret nika clair. Amba wantru i personnel de la santé, wasivolwa deux sortes de primes. Pvwa ezi primes za hukamba ezi primes ya personnel de la santé yontsi pia ilo harumwa fichier fonction publique. Pvo ize prime za i personnel de la santé ilo en première ligne. En première ligne, c'est quoi ? Les gens qui travaillent dans les centres d'isolement, comme à Samba, à Bambao et à Fomboni, à Mwali. Vavo wasi, sirikali a verser prime zo, harumwa izi konti za wantru wani, ensuite wantru we première ligne walipvwa. Be isi tanabiashiha huka amba harumwa structure de santé zatru pvwa ma contractuels na ma bénévoles. Ma contractuels na ma bénévoles, wo kawasi harumwa fichier, ce sont des contractuels des structures de santé. Wafanya contrat na u médecin chef. Na wao, harumwa zi contrat zini, au harumwa zi stage zini, harumwa bénévolat ini, mtru upvolwa muda. Wao wenyewe ndo wapvendze omba watsaha wengedze. Vavo wasi katiraja para, mana zi revendications zo, c'est pas harumwa zi journaux tu, rija rangishiwa. Mana wantru wasionana, wahadisi. Mana pvona ntrambo nyengi, pvo wantru kawafanya hazi, ni watsaha pvolwa mpesa tu. Vavo wantru wasangalie zintrongo zizo, be nsi mwambieni be décret ka clair. Ce sont des fonctionnaires na première ligne. Yo nsizi ya vavo harumwa suala lo. Suala la pvili, yini, c'est par rapport ya relâchement des mesures. Mana de zi va-et-vient, zi vedeti, zilawao zahingia Ndzuani. Wasi harumwa i santé, na wantru wa i défend. Wantru wafanya réunion wakati ya zikao midjini, wahukadza. Wantru wani na ma militaire wasifanye hazi yao wajao. Wasi katiraja ra constater, mana ra constater mba harumwa mwiso i mezi, mwezi unu pvani, pvwa relâchement des mesures. Vavo wasi, rionana, en inter, tarihadisi zintrongo zini, wantru wasijo renforcer zi mesures. Mana talimu zo mwatanabahi harumwa izi communiqué, surtout communiqué yalawa pvo zuzi, zi cas sendra na zi décès sendra zahiheya mwa shiteku. Vavo ra harumwa hatwari. Vavo nsi profiter nlancer kamwe ntrini pvani, mba wantru ilazimu wa respecter zi mesures. Mana wade wa vavo mana pvo rapara izi moyens za hutester, wantru watanabahi hukamba wade wa vavo. I suala la dunga de ouverture des écoles. Ya zi l'école. L'école isibulwa le 1er juillet, be muzono harumwa izi ma journaux, harumwa wantru warongoa amba wasibua des classes d'examen. Be zi mesures, nsi profiter ni fereshe na vraiment hu féliciter i comité ya i gestion de covid. Amba izi mentini, izi tahadhari zirengwa, mana ntrini de zi masques. Wantru wasifabriquer masques, après ri recevoir na masques, risifanya tout a wanazioni na mafundi wapare masques. Ensuite, mana rabua de zi salle d'examen, pare wantru wapare wa respecter distanciation. Na pvani wantru déjà wangia harumwa mva wa sensibilisation. Pare wana mdji wa mwenda l'école, wapare mba zintrongo zini pia wasizi respecter. Harumwa i mesure préventive ya wantru wanu walo Mayotte. Wamtsajua déjà amba pvo wantru walo Mayotte, be mkamwa ninyamsaidia, tsonsaidia, vavo wajao hunu. Be hika pvo wantru wajao hunu, ce sont des Comoriens comme nous. Wasi karitsojua raha ramba Mkomori asije Komori. Be par contre, mtru alao harumwa pays, ajao harumwa i pays yatru, wasi rina exigence. Il faut afanyiwa test 48 heures avant son arrivée aux Comores, na wasi awahija, risirenga jo zi mesures za lazimu, rimfanye ntrini, rifanye, rirenge thermomètre, wantru wamweledze, wantru wa suive. Mana ta wali wala Tanzania waja pvani wao wasi téléphone wao wa suivi wa hika mtru ana signe, ajua arongoe haraka. Vavo izi test zo zitsoka obligatoire, kutsojua wakite mwono pvo zuzi mba wantru wakola Farantsa wafanya zi test, wantru wakola wa Dubai, wantru wakola Maurice. Be en Tanzanie kawafanya zi test, mana ntrini, mana Tanzanie, harumwa e période yo mfalume wao waka haraya mba kafisifanywa test. De mana wajaja wafanya zi test de sur place. Marahaba, tsidjua ika. Pvanu, le suala lahusu ye directeur de cabinet wa président. Ukayamba ukaya na mndru wandzo nadje yandjiye harumwa ye CRC. Pvala mdjuwa ukaya pvala wala nde secrétaire général wahe CRC. Pvala wala nde secrétaire général wahe CRC. Eka exprimer vœu ye namna iyo. Yo ntsione problème iliyo. Hadjo handza wandru pia wake CRC. Donc yo vraiment, kayina udjo ike objet ya débat, ngono. Ngutowo dua, yaone wandru wa mwangari harumwa esha meka ondo yaliyo. Bon, le suala la Nabil. Hamba kadjatosheha. Pvanu le suala lilo tsika tsileleza. Ukaya raisi Ikililu aka haelewana na wanu ikao ndo walo ne Semlex. Ya ukaya wakati waka udziro wa mwenje, ukaya ngapvwadjo ngwasinyao mkataba, bien sûr, moyennant ze passeport, mkataba uwo, pvwadje o mwenje, pvwende pvwahulwa groupe zidje Komori, zidje, ziritowe harumwa ze taabu za mwenje uwo. Bon, sha président Ikililu, baada mkataba wasinyewa, effectivement, ngapvo lot ya 44 passeports, zaka lazimu zidje zitolwa. Sha président Ikililu, hahundru ye présence d'esprit ya handani, ya ukaya harumu mndru, ikao c'est l'ancien directeur général ya Doparwa Mwamwe, wakati uwo, hamrumu La Réunion, hende haono ze groupe. Haredjei, hadja hamwambia uka ze groupe izo, karadhi, Monsieur le Président, utsizirenge, ba ngodjo parwa na aibu. Donc, yo, un. Deux, mimi, ministre de l'Intérieur wakati uwo, tsitriya harumwa ye base de données yahe Interpol, ikao nde polisi yaho ulimengu, e madzina, les 44 noms naziparisa apvo, ihundri ha ukaya, wala wandru tsawo, sha ntsuandza niwavumbuwe, mkeradhi. Wala wandru tsawo, pratiquement pia. Sur les 44, bese pvala 39 wandru tsawo. Ntsuvumbuwa pvanu, parce que bon, itsidjo kama mstigmatiser, hein, wandru. Tsende tsimwambia, président haziyo mkataba uwo. Haziyo mkataba uwo, hapvo ikao ze groupe kazidjaka correspondre, na wandru wawo kazidjaka handza, justement, wakaye wahundre ze nini izo. Donc, izo nde zadjiri. Yapvo ya lazimu, ndo wandru wende watunde, mapesa ndjiya, ukadja ndjiya. Ndizo ntsingo hamba, 44 ba. Ne zasa zila, una ne a 40 000 na izo tsidjao. Ngono, 40 000, sha izo 44 ba. Donc, eka Nabil tsena kudja tosheha, bon, on peut toujours se voir. Eka mwandzo wane, iyo ndize ndrongoo zahusu elika iyo. Iyo itsoandisa we izi yapvo. Izi yapvo pour les deux raisons, na za avancer pvanu. Ya pvili, effectivement, ngilazimu rikubaliane ya ukaya ze société zahatru ngizo harumwa difficulté pia, ze société publique ngizo harumwa difficulté pia. Izo kweli. Izo président nguzidjuo, na mwamini ukaya harumwa muda mshashi pvanu ngudjo lancer opération ya audit yahazo, rione ze faiblesses zilio, ze failles zilio, ili justement wandru wadje wa dégager solution, à la fois, mana ekala wahamba, hata hazamba harumwa ye conférence ya juzi, ukaya pvanu utajiri mhuu nde mwanadamu. Hazamba ndo juzi, uka utajiri mhuu nde mwanadamu. Eka wala madirecteur walio kwatsufai. Kwatsufai. Désolé. Yeye nde ulona dhwamana vis-à-vis ya Wakomori. Avotiwa, yafanye ndrongoo ndjema na hama nde heli wahamba. Harenge miadi ufungu Wakomori ukaya nge lazimu yentsi pvanu na 2030 indjie harumwa ze ndzia za émergence, harenge miadi ya ukaya ngwandzo ye économie yahatru pvanu na 2024 yende hata iwaswili 4%, hau 6, voire 6%, yapvo iyo ngapvo mesures drastiques lazimu zirengwa mahala hwindji, et notamment harumwa ze établissements publics ne ze sociétés nationales izo, lazima ze mesures izo zirengwa. Eka kazidjarengwa, pvanu apvaha effectivement ze sociétés izo pia ngizo harumwa rouge. Zontsi, kapvatsi ndzima idjo subuti idjidai ukaya ngiyo harumwa santé financière na économique, kapvatsi. Apvo, effectivement, ngapvo des mesures lazimu zirengwa. Na ngandzo wamini uka président Azali ngudjo zirenga. Bon, zahusu ze mairie, malheureusement, pvwadja pvwandjia imbroglio juridique entre commission, Cour suprême, ye chambre yahusu za élection, Cour de cassation, ne tribunal d'instance ya Moroni. Donc, yo nde izi yawo, sha amfikiri ukaya mfumo djao, kamwe ngwapvendze wandru ngwadjo zi pencher ili wandru watimizi ze voti zinu. emamera wakentsi, mana iyo mengoni mwa ze maillon nkuu zahe démocratie, izo mengoni mwa ze maillon nkuu zahe émergence ikao ngarihabilio apvaha inu. Bese zadunga pvo, naam? Ministre hazamba clairement et nettement ukaya emndru wandzo aredjei pvanu, hamwe ntsi inu, kadjazilwa. Ba hata wadjeni kangwandzo wadje. Ha? Kapvatsi kadjazilwa, ngudjodjuwa yadje. Sha upande wahatru sisi, hamwe Comité National Anti-Covid, ye obligation ndzima yake dépisté. Yake dépisté. Yapvo mndru kadjadeya Maore kamwono karamba kangwa wendji iho. Sisi nga représenter à peu près 10% ya heze ka zilo Maore. Ha? Yapvo lazima pvwake hadhari. Sha kapvatsi mndru azilwa atsidje. Kapvatsi mndru azilwa atsidje, ngudjodjuwa yadje, à condition kange dépisté, na hama ndeheli madame yahamba, ye rentrée yaheze ze classes d'examen ngiyo tout à fait maîtrisée, ngiyo tout à fait maîtrisée. Bon, kadja insister haku, uka pvanu, yo ritso maîtriser ndasi. Karitsudji maîtriser, haukaya ze mesures, hama wandru ngwazirantsi, apvo ngarifikiriwo ye namna ya ufanya uka ze mesures izo zikena nvuu tout en reprenant, ani haurenga ze hazi za kawaida lazimu zikaye harumwa yentsi, uka nge lazimu quand même rielewe ukaya karina udjuwa ritsoka harumwa covid, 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 ba. Apvo yentsi ngeredjei udingoni, sha nge lazimu ze activités mbali na mbali, zahusu le tumu, zahusu ye ankiba, zirudi zireprene harumwa ye rythme hayo. Bien sûr, rifunga tsana na ulimengu kamili, ngarilindao eka ze avion ne ze meli zibulwa, apvo ngaridjuwa ukaya wandru pia wadjodjuwa waredjei harumwa ze hazi zahao, ili économie yahatru wadjau itsidje isouffre haku haku, raha ne heli ilio apvaha, ne affaire inu. Marahaba. Mndru, ni? Nindaro ndenge. Ndjibura buza masuala rakadzi siavani. Ntso djibura buzi li spécifique la dzisia par rapport ya he mishkile hezi radio mbali na mbali zilio. Katopvondze harumwa ya nkini masuala maili yakapozi hajau. Ya husu zi radio zini sifikira amba urde namna mdjuwao, zini radio kamba zidjibua, nde zinu ngoswa radio communautaire, au radio privée zabulwa, vwa zini za shidaula, ikamba ni vwa Radio Comores, ya ORTC, vwa zini ikamba ni kabla zika harumwa izi mamlaka hezi siwa. Yo nde Radio Ndzuwani, yo nde Radio Mwali, yo nde Radio Ngazidja, ze RTN, RTM. Holiho nde sharia shipvia shini sha mwaha 2018, izi radio zizo, ze hezi siwa, ne radio ya twaifa, uzo wapvasa nza pvamoja, même si yandza harumwa ye wizara ya matangazo. Zizo nde zilo harumwa lijukumu la sirikali, hukamba lazima niwazangalie rabuzi, nena lazima nizifanye hazi, nena lazima nizakompanyewa, zibudget zayo zitwaliwa, zihazi zazo zisifanyishiha. Mwananya Kamala adzisa pvani suala lahe kodi, umoni pvapvo pvwa masharti ya lazima niyafanyishihe. Zahusu zi radio communautaire na zi radio privée, nisifikira amba ni leo, kaisi ndzame tsena hanyu wanyu watrangazadji. Ishikao sha CNPA shahentsiwa, shifanyao hazi, ya lazima nishirekebeshe. Uyo imbawa yini yahe matangazo, na wantru wa lazima wafanye hazi na masharti yayo. Tu urde ANRTIC kafadhali ke kamba wao ndo walo na zi fréquence, ya lazima wasitunde, izo pia masharti. Ne i code de l'information yini hazo wafanyao, nazo zatsashwa zilo mwana hazo mazilio, nde hurekebesha, ili wantru watawe mishikili ni kamu mirongo, ni kadi ya mali, ni kadi ya swarafa, ni kadi ustaarabu wahe wanadamu, na zala zo wazifanyishe. Parce que wanyu msijua raha nami, leo mtsopara wantru, wake na wanyu, waenda wambio, hautangaza, ne kamba kaisina misomo, waya lazima nefanye. Wala kasina zistishhadi, zala lazima nizifanyishe. I CNPA yandisa huforme baadhi yao, isifanya za hazi zo, nisifikira amba harumwa mvao, kapvo sike taradudi, wakompanyewa, neka wantru wajituli harumwa masharti, watso wakompanyewa namna lazima wani. Ndege mba mkina harumwa suala la umwananya Nabila kodisa pvahele yahusu zi compétences na société d'État. Nisifikira mbe ntsi yatru zi compétences za pvapvo. Kweli leo pvo wantru ikambani, yojo ukiri. Ni kati ya ubakhili be hawi, wakamba ustaarabu wanao, be wakamba warumie, harumwa mashirika lazima wake warumie, Wawenda na ntrongo zangina, neka za shisiasa, neka za ntrini, waelewa, au walewe, na zo wababale leo, wamtsivelo ha siasa, wa lazima nibakisha siasa, nisitowe ustaarabu, na zala msongeshe, yo nde natija lo repara ya hentrini. Ustaarabu wawo, ministre Msaidie hazanyesa pvanu amba, za azma zarengeshe harumwa ye sirikali, mana omuhuu wahe daula, Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, asihi sina hurambiya yo daima harumwa ze conseil. Ukamba leo, wakati uja ukamba lazima nirekebeshe administration yatru, rabuzi ha ujumulifu wayo, na mashirika ya daula ni namna yendo, mana kweli yontsi piya ya au rouge, wo lazima notru afikiri namna lazima nufeshe. Donc, zi audit zini ne zi contrôle zitsofanyishiha. Ufanyishiha yazo, ilazimu ani leo za azma zaherengesheha, wanyu maranya, msaidie sirikali wazitiye ndziani. Be tsi kamba leo wami Ahmad Djanfar nilo na i Comores Telecom, au rilo na i aéroport, rilo na mashirika mfano kamba kweli harumwa taabu. Rahija rambia namba hewe, sabu wantru walo, wantru kamba ni leo, kawasenda haina namna ko lazimwani. Au kawasina ustaarabu lako lazimwani. Na ruwabadili, na jahimilwa amba wale, wale, shile shiyengo, ile roho mbovu, na wanyu tsani nde mdziso masuala yayo, na wanyu nde mwenshi leo, zitaabu ikamba ni mashirika yani ya harumwa udzito, na rifanye siasa, ustaarabu na uke, na riparanyise zo zontsi piya, ile risaidie yezi, risaidie ntsi, namna lazima nisaidie. Na vavo nsenda harumwa lisuala tsena dololo, mana zo zifungwa zana piya. Lini lo kamba ni directeur de cabinet, waziri Msaidie hazenyesa, directeur de cabinet Belu, atsashia, amba wantru wende CRC. Lazima ni CRC ike nde parti ya lazima ni ike. Yo kweli we ndo secrétaire général wahe CRC. Ane furswa ya ulaliha wantru wakamba waende. Be leo, ra harumwa ujumulifu wa parti mbali na mbali, na zikao mbali na mbali, na wanadamu mbali na mbali, kamba ni wamuhimili omuhuu we daula, wakubali amba lazima niriparanyihe, ridelie yezini, ripambe, risaidie. Vavo leo, ula mtru ane furswa kamba atsashie wahe, ne namna lazimwani. Yabakisha ndo kamba lazimwani relewana. Mana eka nde CRC, neka nde Kazi, neka nde Radhi, neka nde Orange, neka nde personnalité politique, kawasalo kinyume na président Azali ne yezi iliyo. Ibakisha mbe lazima ni mtwalaa ifanyishe rikubaliana, namna lazima nirivingana, namna lazima nirekebeshiana, rihentsi, namna hukamba ni risaidie yezi, risaidie daula, risaidie Wakomori, ha maono kamba nderilo nayo na zala zifanyishihe. Be leo kamba kula mtru asidai, na dai be leo amba ni wantru wontsi piya wa harumwa famille politique moja, isaidiao yezi, vavo kawasuka kamba vale neka wanya wavingwa waja, au wantru waparanyiha, mi na humtulizani, amba lisuala lidzisiha, be na numela dzisiha, hau secrétaire général wahe CRC, haswifa directeur de cabinet, namna zintrini, mitwalaa yo ya ndziani, hukamba leo wantru washindwa warekebeshe, wahentsi, namna lazima wantru wafanye hazi, namna lazima wasaidie yezi, wamsaidie omuhuu we daula, wasaidie ne ntsi. Wote sahani, ina we mna nwe mpava harumwa wana masuala yao, ne rujue mkini renge masuala maili ya mwiso ili rujue ribaye itini. Nabilu urongwa mara ntraru na rizie ivo. Mtru senga wavia ivo. Azadi na Kamali. Anza zile restitution ya Comores Bancaire. Suala langu la la gwama gafa karisikia, suala gwambia mbio, to boro to kila moja. Bwana bibi waziri, rais wa daula rongoa mwa fasingia l'école le 1er juillet. Hali bani, hazma ntrini, sécurité ntrini mwerengia wana watru. Zungula, zube. Lo djibu lo. Besija, sécurité ntrini nde mwarengia wana watru, hauka ba topara basani, zi hadhari zilio maliza korengwa, zilishwa, hauka ba ma médecin rilio nao. Kawasi porter zi cache-nez zini, na majeshi rilio madelio na kawasi porter, na wasi bali pharmacie, wavo zi hadhari zile za karengwa, kazisi. So, la vili, lisa na waziri wa sport. Waziri sukila makoto arrêté ya ukamba zizia zi sport na zifanyishe. Topara basani, zi sport zifanyishe, na wali usirenga sura za ngina. Unu Ndzuani. Wasika sabilo ari bel suzona zi sport zifanyishe, watu wengi. Ndzuani. Abe. Mwenye Kamali. Kamali Ali, Canal Major. Sike mba, dahalo mba volume mba mwa wengi vale leo mawaziri, usho, usho kwa baba. Ibera indra nyengi, donc, katso ra indra manga hubo. So, tsana masuala waili harumwa moja, la ukana tafauti, ne rjwe rendre haraka, rjwe malidzeni, Natsopvendza suala lintsi msana.